terhadap polusi. Air dikenal sebagai pelarut universal sebab mampu melarutkan lebih banyak zat daripada cairan lain di bumi. Itu sebabnya air sangat mudah tercemar, dan pencemaran air biasanya disebabkan oleh aktivitas manusia sendiri. Pencemaran air mengakibatkan krisis air, juga mengancam sumber-sumber air minum dan kebutuhan penting lain bagi manusia dan makhluk hidup lainnya. Maka dari itu, kita harus sadar dan melakukan perubahan untuk menjaga lingkungan. Dimulai dari hal kecil, yaitu dengan tidak membuang sampah sembarangan. Marilah pelihara segala sumber air yang berada di lingkungan kita masing-masing, agar kita dan generasi penerus dapat menikmati air yang bersih untuk kehidupan sehari-hari. Karena air yang bersih adalah sumber kesehatan bagi kita semua. Media publik terpercaya. Independen. Memotivasi, menginspirasi. Berintegritas. Maluku Hari Ini, dari Maluku untuk dunia. Halo, Sobat Digital. Di daerahmu sudah ada sinyal TV digital belum? Ini cara mengetahui jangkauan siaran TV digital di daerah kamu. Pertama, download aplikasi Sinyal TV Digital di Play Store jika kamu menggunakan HP Android dan App Store untuk aplikasi iOS. Kedua, pilih aplikasi Play Store atau App Store di smartphone kamu. Ketiga, ketik di area pencarian aplikasi Sinyal TV Digital. Keempat, install aplikasi Sinyal TV Digital di smartphone kamu. Kelima, buka aplikasi Sinyal TV Digital kamu. Kamu bisa mencari semua informasi sinyal televisi digital di aplikasi ini. Ketik daerah kamu di area pencarian, otomatis aplikasi ini memberikan informasi apakah sudah ada sinyal siaran televisi digital di daerah kamu. Di aplikasi ini, kamu akan mendapatkan informasi mengenai pemancar siaran digital, konten siaran digital, dan kekuatan sinyal digital di daerah kamu. Selamat mencoba, Sobat Digital! Salam jumpa pemirsa TVRI Maluku di mana saja Anda berada. Dan selamat menyaksikan Gebyar HUT ke-30 TVRI Stasiun Maluku. Bersama saya, Novita Bonara. Dan saya, Juan Sakuarela. Hari ini kami akan menemani Anda semua untuk memeriahkan ulang tahun ke-30 dari TVRI Stasiun Maluku. Yes, dan tentunya Juan, tepatnya di hari ini, 20 Februari 2023, TVRI Stasiun Maluku genap memasuki usianya yang ke-30 tahun. Wis, mantap. Sungguh luar biasa, usia yang sudah sangat matang. Dan sampai saat ini, Juan, TVRI Stasiun Maluku masih tetap berdiri eksis untuk melayani masyarakat dengan informasi-informasi yang edukatif tentunya. Betul. Bayangkan, Novi, dari tahun 1993. Itu kamu udah lahir? Aku 92, Juan. Oh, gitu. Baru setahun aku. Baru setahun. Kalau kamu belum, kan? Belum. Iya. Generasi Z. Yes. Jadi, dari tahun 93 sampai 2023, TVRI Maluku sudah menemani pemirsa di Maluku, bahkan bukan hanya di Maluku, juga di Maluku Utara. Eits, bukan saja di Maluku Utara, Juan. Di saat ini juga, TVRI Maluku sudah bisa diketahui oleh masyarakat luas. Wow. Karena selain dapat menyaksikan siarannya lewat televisi, TVRI Maluku juga dapat disaksikan di media sosial Facebook dan YouTube. Betul sekali. Jadi, masyarakat yang berada di luar Maluku dan Maluku Utara juga dapat menyaksikan siaran TVRI Maluku. Bahkan di seluruh dunia ya, Novi. Oke. Dan tentunya, Juan, di usia ke-30 tahun ini, semua apa yang dilakukan sehingga TVRI Maluku boleh ada sampai saat ini tidak lepas dari kerja keras semua kru yang ada di TVRI Stasiun Maluku, Juan. Ya, jadi kita sama-sama merayakan ulang tahun ke-30 TVRI Maluku saat ini dengan gembira dan tentu saja dengan sukacita. Oke, baik. Ya, benar. Dan selama kurang lebih 3 jam ke depan, kami akan menemani layar kaca Anda, pemirsa, untuk melihat penampilan-penampilan pemuda-pemuda Maluku yang berbakat dengan talenta-talenta mereka. Ada siapa, Juan? Hari ini kita akan menampilkan the one and only Linda Nusi. Ada Dani Hukum. Ada Gaya Ode. Ada Randi Sapulete. Ada Fandi. Ada juga Sanggar Inovasi. Ada Sanggar Nunusaku. Ada juga Hai Comedy Group. Benar sekali. Dan juga ada stand up comedian John Larat Mase. Yeay, kasih tepuk tangan dulu untuk kita semua. Dan saat ini kita juga akan ditemani dengan penampilan musik diiringi oleh band yang luar biasa, yaitu Jopin Jopin Band. Ya, dan Juan, langsung saja, jangan lama-lama. Betul sekali, kita akan menyaksikan kemeriahan ulang tahun TVRI ke-30 di saat ini. Ladies and gentlemen, kami persembahkan bagi Anda, inilah Gebyar HUT ke-30 TVRI Stasiun Maluku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom, Om Swastiastu, namo buddhaya, salam kebajikan. Yang saya banggakan, pemirsa setia TVRI Stasiun Maluku. Hari ini, 20 Februari 2023, TVRI Stasiun Maluku genap berusia 30 tahun, usia yang sangat matang dan penuh pengalaman. Di usianya ini, TVRI Stasiun Maluku telah mengerahkan daya dan upaya untuk memberikan program dan siaran terbaik bagi pemirsa setia TVRI Stasiun Maluku. Kami selalu memberikan update informasi yang positif melalui siaran berita yang didesain lebih informatif, up to date, dan menarik. Kami insan TVRI Stasiun Maluku selalu berusaha menjadi yang terdepan dan tercepat dalam memberikan informasi terkini kepada seluruh masyarakat Maluku dan Maluku Utara. Kami juga terus berupaya menjadi partner bagi pemerintah provinsi, pemerintah kota, dan kabupaten dalam mensosialisasikan program pembangunan serta mengangkat potensi dan budaya masyarakat Maluku agar lebih dikenal secara luas, yang pada akhirnya dapat memberikan dampak positif, baik secara ekonomi maupun sosial budaya. Selanjutnya, sebagaimana amanah dalam Undang-Undang Cipta Kerja, TVRI secara patuh telah melakukan peralihan teknologi penyiaran dari analog ke digital sejak 2 November 2022. Tentu saja hal ini menjadi warna baru bagi TVRI Stasiun Maluku, karena dengan perubahan teknologi tersebut, kini siaran kami tersaji jauh lebih berkualitas, baik gambar maupun suara, yang dipancarluaskan melalui pemancar digital kami di Ambon, Masohi, Saumlaki, Ternate, Morotai, dan segera beroperasi di Tidore, Tual, serta di Sanana, Kepulauan Sula. Dan kami pun selalu hadir secara aktif di media baru, aplikasi TVRI Klik, YouTube, dan media sosial lainnya. Sebagai langkah mengikuti perkembangan budaya dan teknologi terkini, sehingga TVRI Maluku dapat dinikmati melalui jaringan terestrial, satelit, dan media sosial. Akhirnya, pada kesempatan ini, saya atas nama pimpinan dan seluruh karyawan TVRI Stasiun Maluku mengucapkan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada pemerintah Provinsi Maluku, pemerintah Kota Ambon, pemerintah Kabupaten se-Maluku, instansi-instansi terkait, para mitra kerja, dan seluruh masyarakat pemirsa setia TVRI Maluku atas support dan kerja samanya. Semoga TVRI Maluku semakin informatif, edukatif, menghibur, dan semakin digemari oleh masyarakat luas. Dirgahayu TVRI Stasiun Maluku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Om Santi Santi Om. Terima kasih. Berawal dari mimpi dan visi kami untuk menjadi lembaga penyiaran kelas dunia yang memotivasi dan memberdayakan. Pada tahun 1993, TVRI Stasiun Maluku hadir sebagai sebuah stasiun televisi yang selalu menayangkan program-program yang sangat berkualitas, menghibur, inspiratif, dan membawa nilai-nilai positif bagi pemirsa Maluku. Harus lihat pada sejarah, perkembangan sejarah budaya Maluku. Ya, itu kita bisa referensikan menurut. Pemirsa, tidak semua orang seberuntung kita, dan kisah-kisah inspirasional mengenai orang-orang yang berjuang untuk mempertahankan kehidupan mereka. Komitmen ini kami bangun bersama kerja keras karyawan-karyawati yang penuh aspirasi. Apa yang kami hadirkan ke layar kaca merupakan cerminan nilai-nilai yang kami jalani dalam pekerjaan setiap hari. TVRI harus kompak. Jangan pernah menyerah. Kami selalu berusaha untuk menjadi yang terbaik. Bekerja dengan sepenuh hati. Enjoy aja. Dilengkapi dengan teknologi mutakhir, siaran kami telah dinikmati oleh pemirsa Indonesia melalui siaran terestrial dari 13 transmisi yang menjangkau seluruh kota di Provinsi Maluku. Konten yang kami tayangkan didukung dengan konten yang kami produksi sendiri. Kami telah memproduksi kurang lebih dari 3.000 episode dari konten yang kami miliki sendiri, dengan durasi kurang lebih dari 45.000 jam. Kualitas dan kreativitas merupakan kunci utama kami dalam menghasilkan konten, sehingga sudah terbukti bahwa acara-acara kami disukai oleh masyarakat Maluku. TVRI Maluku hebat! TVRI Maluku mantap! TVRI Maluku seng ada lawang! TVRI Maluku maju terus! Dalam menyajikan tayangan informasi, kami mendasari pemberitaan dengan asas adil dan berimbang, senantiasa melihat setiap isu dari berbagai sudut pandang, dan tidak berat sebelah dengan fakta yang dapat dipertanggungjawabkan. Konten-konten berkualitas membutuhkan bakat-bakat berkualitas pula. Melalui rekrutmen yang ketat, kami menghadirkan talenta-talenta terbaik dari Maluku yang pintar, cerdas, serta dapat menginspirasi banyak orang. Perjalanan saya hanya di Amazing. Pelauw, Kecamatan Pulau Haruku, untuk melihat beragam. Namun bukan hanya rempah-rempah. Ternyata Maluku. Salam jumpa kembali pemirsa di Pojok Musik. Sejak awal kami percaya bahwa masa depan media bukan hanya sebatas pada pesawat televisi. Lebih dari itu, kebutuhan orang akan konten semakin beragam. Mulai tahun 2023, TVRI Stasiun Maluku memasuki babak baru dalam memperkuat ekosistem konten. Di era yang serba cepat ini, kami juga hadir lewat platform-platform media baru, guna memastikan setiap pemirsa tetap mendapatkan konten-konten terbaik serta informasi terkini dan terpercaya dari kami, sehingga setiap orang tidak mudah terpapar informasi hoaks yang bertebaran di media sosial. Di tahun ini, kami siap menjawab berbagai tantangan perkembangan zaman, bergerak untuk mendukung sebuah reformasi baru, dan berevolusi lebih dari sekedar media. TVRI Maluku, gandeng keku, dukung par bangun negeri. Selamat sore, selamat datang di Gebyar Musik HUT ke-30 TVRI Maluku. Saya Yosi Lekransi akan mengarahkan acara ini secara langsung selama kurang lebih 3 jam ke depan. Audio standby. Lighting standby. Graphic standby. The show will start in 5, 4, 3, 2, 1. Let's enjoy the show. Luar biasa. Betul sekali, Novi. Tadi tariannya sangat-sangat luar biasa dan sangat berseni sekali. Itu tarian dari Sanggar Inovasi, namanya tarian Manaya. Betul. Kamu tahu tarian Manaya? Itu, yang tadi itu. Yang itu, yang tadi, iya, yang tadi. Betul. Itu nama sebuah burung, burung manaya. Dan tarian tadi, pemirsa, menceritakan tentang aktivitas masyarakat Maluku Tengah setiap paginya. Dan Juan, tadi kamu sudah dengar? Ah, belum. Itu sambutan Bapak kita. Oh iya, Bapak kita, Pak Haris Setia. Dan memang TVRI Stasiun Maluku terus berkiprah hingga saat ini dan eksis selalu bersaing dengan TV-TV lainnya. Yes, dan sudah banyak sekali ya, program dan juga acara yang dilakukan TVRI selama 30 tahun terakhir ini. Dan memang luar biasa sekali. Kamu bayangkan 3.000 konten yang sudah dihasilkan oleh TVRI Stasiun Maluku. Betul sekali. Luar biasa kan? Dan sudah mengalami pergantian nama. Contohnya, program berita kita dari Brada, Berita Daerah, kemudian jadi Warta Maluku. Maluku Antar Nusa. Maluku Antar Nusa, sampai Maluku Hari Ini. Ya. Ada juga berbagai musik-musik, program lainnya seperti Badunci, Telenada yang mungkin masih terdengar dan teringat di masyarakat Maluku. Betul sekali. Nah, berikutnya kita akan mendengarkan penampilan dari siapa, Novi? Dari one and only Linda Nusi. Ju, kira-kira kalau cuek-cuek manjaling tuh bagaimana? Coba ente peragakan, cuek-cuek manjaling tuh bagaimana? Bagaimana? Biasanya kan cewek-cewek yang cuek manjaling kan? Coba, coba. Oke. Ceritanya, ini cowok datang nih. Coba, coba, coba. Ya, pemirsa, kita akan melihat tampilan perdana dari one and only Linda Nusi. Cuek Manjaling. Yuk nonton siaran televisi digital. Bagaimana ya cara menangkap siaran televisi digital? Pertama, pastikan di daerah Anda sudah ada sinyal siaran televisi digital. Kedua, gunakan antena UHF di dalam atau di luar rumah Anda. Ketiga, pastikan televisi Anda sudah dilengkapi penerima siaran digital DVB T2. DVB T2 merupakan jenis sinyal set-top box. Televisi Anda otomatis menangkap siaran baginya. siaran televisi digital? Bagaimana ya cara menangkap siaran televisi digital? Pertama, pastikan di daerah Anda sudah ada sinyal siaran televisi digital. Kedua, gunakan antena UHF di dalam atau di luar rumah Anda. Ketiga, pastikan televisi Anda sudah dilengkapi penerima siaran digital DVB T2. DVB T2 merupakan jenis sinyal yang digunakan Indonesia dalam penyiaran televisi digital. Keempat, pilih autoscan, lalu pindai televisi Anda. Bagaimana jika televisi Anda masih analog? Pasangkan set-top box, televisi Anda otomatis menangkap siaran digital. Bersih gambarnya, jernih suaranya, canggih teknologinya. Media publik terpercaya. Independen. Memotivasi, menginspirasi. Berintegritas. Maluku Hari Ini, dari Maluku untuk dunia. Itulah tadi penampilan dari Linda Nusi dengan judul lagu Cuek Manjaling. Cuek Manjaling, sadap, beta sampe goyang-goyang lai. Coba tadi katong badiri ada api-api nai bagitu ka. Beta bakar, e. Api-api. Baru awal tapi, baru awal tapi su semangat to, barang api-api su berkobar. Jadi, masih belum tau panas, belum tau panas. Baru awal, baru awal. Jadi katong panggil dulu. Ada katong penyanyi satu lai, laki-laki tampang spul batul. Batul, nama sapa tu? Spul dobol-dobol. Kita panggilkan Fandi. Katong panggil Bang Fandi dulu. Bang Fandi, ayo katong bicara sadiki-sadiki dolo. Mari, Abang. Selamat ulang tahun, Kaka. Selamat ulang tahun, Abang. Panjang umur, sehat selalu. Oke, Kak Fandi. Hari ini Kak Fandi ingin menampilkan lagu apa di Special HUT TVRI ke-30? Ya, kalau dari tadi ada yang sempat bawa lagu ala-ala remix, nanti saya bawakan dengan pukulan dangdut. Pukulan dangdut. Beta kalo tadi kaya Kaka Fandi, pasti kalo ditanya, "Mau lanjut lagu apa?" Terus beta jawab, "Lu nanya, lu bertanya-tanya." Kamu nanya. Kamu nanya, iya. Kamu nanya. Oke, lagu apa tadi, Kaka? Dahsyat. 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 Oke. Mari kita dahsyatkan. Pemirsa TVRI, kita akan melihat penampilan Abang Sandi dengan judul lagu Dahsyat. Dahsyat. Bukalah semua pintu asmara di hatimu, lalu coba rasa betapa dahsyatnya cintaku. Setelah itu barulah kau tahu seberapa besar ku punya mau padamu, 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 padamu. Dadaku bergetar kala ku lihat kau tersenyum. Rinduku menggumpal bila ku tak jumpa denganmu. Tapi mengapa kau diam membisu, semakin menggebu rasa cintaku padamu, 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 padamu. Bukalah semua. Yuk nonton siaran televisi digital. Bagaimana ya cara menangkap siaran televisi digital? Pertama, pastikan di daerah Anda sudah ada sinyal siaran televisi digital. Kedua, gunakan antena UHF di dalam atau di luar rumah Anda. Ketiga, pastikan televisi Anda sudah dilengkapi penerima siaran digital DVB T2. DVB T2 merupakan jenis sinyal yang digunakan Indonesia dalam penyiaran televisi digital. Keempat, pilih autoscan, lalu pindai televisi Anda. Bagaimana jika televisi Anda masih analog? Pasangkan set-top box, televisi Anda otomatis menangkap siaran digital. Bersih gambarnya, jernih suaranya, canggih teknologinya. Dahsyat sekali penampilan dari Fandi. Wuh, setengah panas, setengah panas, setengah panas. Belum panas, ya? Belum terlalu panas, masih setengah panas. Lagu tadi biking sampe katong bagoyang, beta jua bagoyang. Oh, begitu. Om Edmond bagoyang, Mba Ana bagoyang, hampir samua bagoyang, kurang baku pukul saja dong di blakang. Oke, jangan baku pukul, jangan baku pukul. Soalnya kan hari ulang tahunnya TVRI. Sesuai dengan katong pung tema, katong pung tema TVRI tahun ini apa? Gendong, keku, dukung par bangun negeri yang sakali tu, ingatang. Sakali itu tu lah. Abis itu yang laeng mara laeng lai, laeng itu bermakna untuk kita saling gotong royong membangun TVRI ke arah yang jauh lebih baik. Oke, beta kira ale bilang ke arah yang Tuhan kehendaki. Oke, lanjut. Itu juga termasuk. Oh, iya, iya, iya. Oke, oke, lanjut, lanjut, sudah lanjut. Abis ini katong mau lia sapa penampilan lai? Setelah ini tentu saja ada penampilan yang tidak kalah luar biasa dari anak muda Maluku yang banyak cewek-cewek ngefans di Ambon. Lagi-lagi ini to, dia cover boy di kota Ambon. Seng ada orang lawan dia. Katong mo lia tampilan dari Bung Randi Sapulete. Sapulete. Bung Randi. Halo. Beta dengar suara saja sih, lia muka. Mari, Bung, mau nyanyi lagu apa? Bintang Kecil. Bintang Kecil, sadap itu saya ke. Lagu apa yang batu serius, Bung? Tersiksa Lagi. Bapa kami, dong tersiksa. Oke, langsung saja katong mau lihat penampilan Bung Randi Sapulete. Sapulete. Tersiksa. Kala surya menghilang, bulan dan bintang kan bersemi lagi, bagaikan pelita yang datang menyinari sukma yang dilanda lara duka nestapa. Oh, kala burung berkicau, mentari pagi akan datang lagi, menghangatkan hati yang sedang dimabuk asmara dan menyiksa raga. Oh, di manakah akan ku cari pengganti dirimu? Entah di mana, oh di mana, di mana, di mana lagi? Entah mengapa, oh mengapa, mengapa tersiksa lagi. Kala surya menghilang, bulan dan bintang kan bersemi lagi, bagaikan pelita yang sedang menyinari sukma yang dilanda lara duka nestapa. Oh, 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 oh. Kala burung berkicau, mentari pagi akan datang lagi, menghangatkan hati yang sedang dimabuk asmara dan menyiksa raga. Oh, di manakah akan ku cari pengganti dirimu? Entah di mana, oh di mana, di mana, di mana lagi harus ku cari? Mengapakah diri ini harus tersiksa lagi? Entah mengapa, oh mengapa, mengapa tersiksa lagi? Di manakah akan ku cari pengganti dirimu? Entah di mana, oh di mana, di mana, di mana lagi harus ku cari? Mengapakah diri ini harus tersiksa lagi? Entah mengapa, oh mengapa, mengapa tersiksa lagi? Oh, oh. Selamat malam semuanya. Kaka Randy, thank you. Tepuk tangan dong untuk Kaka Randy. Luar biasa. Kaka Randy tadi nyanyi lagunya judulnya Tersiksa. Kelihatan sekali Kaka Randy tersiksa malam hari ini ya. Tapi sekali lagi kita bertepuk tangan dong untuk Kaka Randy, luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom. Selamat merayakan ulang tahun ke-30 TVRI Maluku. Wuh! Ayo dong tepuk tangan, semangat, semangat, semangat. Izinkanlah beta di ulang tahun yang ke-30 ini, katong memanjatkan harapan dan doa dan tolong diaminkan sama-sama. Bisa ya? Semoga di ulang tahun TVRI yang ke-30 ini, TVRI Maluku menjadi TV nomor 1 di Provinsi Maluku. Amin. Dan semoga di ulang tahun yang ke-30 ini kru karyawan gajinya naik. Wih, semangat skali, Bu. Ya, betul. Dan semoga di ulang tahun ke-31, 32, 33, bintang tamu di sini diundang kembali ya, Ibu ya. Amin, luar biasa. Semangat skali kalau soal uang ya. Dan mungkin beta kenalan dulu ya, mungkin ada yang balong kanal beta. Perkenalkan sebelumnya beta John Laratmase. Dan beta adalah salah satu stand up comedian di Kota Ambon. Ya, terima kasih kaka, aduh. Beta nama John Laratmase, seng pake X. Karena dolo beta pernah terjebak dengan kebiasaan, kalo angkatan beta, kalo nama itu musti ada X di belakang. Biar keren. Jadi kalo contoh beta nama John, musti ada panggilnya Jonex. Kalo Denny jadinya Denox. Kalo om nama sa om? Om Apoy, namanya Apox gitu. Musti ada X-nya bagitu. Dan setelah beta selidiki ternyata, semua hal yang berbau X itu keren. Contohnya di kendaraan. Motor itu musti ada X-nya. Contoh, Jupiter MX, keren. Apalagi? Aerox, keren. Nmax, Pertamax, kedua, ketiga sih bagaimana, Kaks? Keren kan? Seng bisa tuh, seng bisa Jupiter MX ganti deng hurup laeng. Jupiter MX musti X, seng bisa ganti dengan hurup A, jadinya Jupiter A. Apalagi pake hurup O, Jupiter O. Seng bisa pake hurup T, Jupiter T. Musti ada X-nya begitu, teman-teman. Makanya beta namanya huruf X. Dan usia yang ke-30 tahun ini, teman-teman, beta mau cerita sedikit, beta su umur ke-30 tahun dan beta sudah jadi anak yatim sudah sekitar 20 tahun, teman-teman, karena beta bapa meninggal dari beta umur 10 tahun. Banya orang yang kasiang beta karena beta jadi anak yatim. Tapi sebenarnya yang beta kasiang tuh justru beta punya mama. Karena beta mama sudah menjalani kehidupan sebagai seorang janda itu 20 tahun. Bayangkan 20 tahun hidup sebagai seorang janda. Bisa dibilang beta mama sepak terjang dalam dunia perjandaan, senior lah. Bahkan saking seniornya beta mama dalam dunia perjandaan, kalo ada janda-janda muda di kompleks dapa lia beta mama langsung respect, ah, kaka tingkat. Bahkan kemarin beta antar beta mama ka pasar, dapa lia polwan, polwan liat beta mama, polwan hormat. Setelah beta cek-cek, polwannya juga janda. Respect kaka tingkat, respect. Dan bukan apa ini katong bicara soal TVRI, TVRI sekarang ini sudah punya YouTube, teman-teman, mohon di-subscribe. Sudah punya Instagram, sudah punya TikTok. Sekarang TVRI sudah merambat ke dunia media sosial online. Dan ini penting karena beta mama yang sudah umur 57 tahun itu antua su, anaknya sudah sosial media banget. Oh, beta mama sekarang kehidupannya online banget. Sekarang semua hal tuh antua online. Apa? Antua makan, pesan online. Antua Gojek online. Bahkan antua pasang togel online. Beta seng tau dengan kebiasaan teman-teman di sini menganggap togel tu apa. Tapi buat beta mama, togel adalah jalan ninja. Bahkan saking seriusnya antua deng togel, semua hal antua anggap kode alam. Kemarin, ada orang kecelakaan di katong kompleks, samua orang tolong antua pi cek plat nomor. Karena maksudnya beta ini kan anak yang baik ya, Bapak Ibu ya. Anak yang baik, yang sopan, yang dididik dengan norma-norma yang kebaikan. Beta tegur beta mama dong, "Ma, stop main togel sudah, itu dosa." Antua marah, "Eh, ko tenang, tadi malam mama tambus tiga angka." "Tapi Ma, apa sudah, uang yang dihasilkan tu haram." "Sst, ini 100.000 isi pulsa." "Mama, kanapa lai?" "Terima kasih, Tuhan memberkati." Tetap ambil ya, maksudnya kan katong jadi anak yang berbakti gitu. Tapi akhirnya dari togel itu beta deng beta mama akrab, teman-teman. Katong kehidupan su berubah. Sekarang pagi-pagi kalo setiap kali bangun beta deng beta mama su dudu di meja sama-sama. Sama-sama katong cakar nomor. Sama-sama katong cek indeksnya. Bahkan saking sama-samanya katong cari nomor, kadang-kadang beta deng beta mama dapat tiga angka di sio macan, dua angka di sio tikus, kadang-kadang kalo seng dapa, sio kasiang. Tapi gara-gara itu, teman-teman e, beta pung mama itu semakin katong akrab deng togel, antua tu semakin care deng beta. Dolo beta kalo seng bangun pagi, antua seng pastiu. Skarang setelah katong akrab deng togel, pagi-pagi antua su kas bangun beta. Antua kas bangun beta gini, "Bangun na." Beta bangun, antua su siapkan sarapan, "Makan dulu na." Pas beta mo makan, antua tanya, "Tadi malam mimpi apa?" "Seng mimpi apa-apa, Ma." "Tidur lagi na. Sampe mimpi baru bangun." Maksudnya begini, teman-teman. Maksudnya, beta minta, apa korelasinya antara togel deng nomor mimpi begitu? Maksudnya mimpi dan nomor togel gitu. Karena ada pernah kejadian serius di beta kompleks. Pernah kejadian beta punya tetangga mimpi dia opa datang kasi ampa angka dan dia pasang jitu. Beta mama, selama beta pung bapa meninggal 20 tahun ini, seng pernah datang kasi tau nomor. Stres dong. Emosi dong. Saking emosinya beta punya mama itu setiap pagi antua lia beta pung bapa foto di dinding mara-mara, "Ose ini seng inga ana-ana. Datang tu kas tau nomor ka?" Mara-mara beta pung bapa begitu. Dan yang lebih parah lagi ya, beta pung mama akhir-akhir ini tu, antua tu anaknya TikTok. Su bayangkan oma-oma 57 tahun, setiap hari tu kerjanya nonton TikTok. Pagi nonton TikTok, malam nonton TikTok, siang nonton TikTok, bale malam nonton TikTok, bahkan ketika antua tidur, TikTok nonton antua. Dan yang beta risau dari TikTok ini adalah itu mempengaruhi antua pung psikis, teman-teman. Beta mama kalakuang berubah semenjak nonton TikTok begitu. Tadi beta mo datang, beta tanya kata, "Mama, beta pung jas itam di mana?" Ontua, "Ini kamu nanya." Maksudnya, masa kalakuang bisa berubah gara-gara TikTok begitu? Dan maksudnya begini, untuk teman-teman sosial media yang ada di sini, ada Kaka Juan, ada kaka-kaka yang luar biasa yang suka main-main TikTok di sini. Katong tahu bahwa sosial media itu, kalau dimanfaatkan bae-bae bisa jadi uang, betul kan? Contohnya endorse. Luar biasa nih, pasti kaka-kaka di sini suka endorse, betul kan? Ya. Cuman, gini teman-teman, ini keresahan beta untuk teman-teman yang suka endorse. Mungkin bisa dengar ya, nih di TV nih, selebgram yang suka endorse, tolong perhatikan beta pung wajah ini ya. Untuk teman-teman yang suka endorse, beta mohon, kalau mau endorse, tolong tentukan mau pake logat Jakarta atau logat Ambon. Jangan digabung. Karna kalo digabung, seng enak dengarnya. Karna beta punya teman laki-laki, dia pernah endorse hand body, dan dia punya muka tuh kaya batang sagu. Hari itu dia endorse hand body, dia taruh HP depan, terus dia kaya gini, tek, dia kaya gini, "Hello guys, gila hari ini gue dikirimin HB Kalimantan. Baru pemakaian pertama mama akang paling bagus aneh. Jadi gue minta cepat-cepat jua beli akang." Seng cocok begitu, teman-teman. Bahkan ini, tolong teman-teman yang kalau sering live Instagram dan live TikTok, ini mohon sekali dari lubuk hati yang paling dalam. Kalau yang nonton cuman orang Ambon, pake logat Ambon. Jang pake logat Jakarta. Karna ini si muka sagu ini, dia live. Yang nonton lumayan banyak. Tiga orang. Dan samua orang Ambon, termasuk beta yang nonton. Dia hari itu kaya taruh HP kan, dia live tuh baru bangun tidur lah. Terus dia gini, sok-sok Jakarta banget ya. "Hello guys, sorry. Gue baru bangun ini, gila baru bangun banget." Terus beta sapa, "Hey bro," langsung, "Hey Kak John, gila, Kak John kabarnya bagaimana?" Literally Kak John kabarnya baik banget kan. Terus mungkin dia tamang di samping ada baterek dia, terus dia gini, "Sebentar ya guys." Weh, mince. Orang ada live ini, jang talalu baganggu-baganggu dolo. Terus dia balik, dia nganga dia HP, terus dia kaya gini kata, "Sorry ya guys, tadi teman aku tuh baterek-baterek aku." Oke, sekian dari beta John Laratmase, 30 tahun TVRI Maluku, sukses! Saya mengabdi di stasiun yang berbeda, baik di NTT sebagai pegawai titipan. Namun bagaimana kita bisa berdiskusi? Itu yang kita membangun komunikasi. Halo pemirsa TVRI, saya hadir di sini untuk berbagi cerita tentang suka duka bagaimana saya mengabdi selama ini di TVRI yang kita cintai. Saya mengabdi dan memulai karier saya di TVRI ini kurang lebih 30 tahun. Selama 30 tahun ada beberapa stasiun yang saya jalani, saya mengabdi di stasiun yang berbeda, baik di NTT sebagai pegawai titipan, di Jakarta, dan awal karier saya itu sebetulnya di TVRI Stasiun Ambon atau TVRI Stasiun Maluku yang membentuk karakter saya. Karakter-karakter orang yang berbeda. Ada orang yang bersifat keras. Pada saat orang yang bersifat keras, kita tahu mentalnya seperti itu, jangan kita mengambil dengan keras lagi. Tapi bagaimana kita bisa mengajak dia sebagai teman dengan cara kita. Tapi kalau kita apatis dan kita membiarkan dia dengan karakter dia seperti itu, kita juga menahan diri kita dengan karakter kita, maka kita tidak akan bisa mendapatkan suatu karya yang baik. pada saat kita sudah ditunjuk kru untuk melakukan suatu produksi, kita pasti udah tahu, oh, kameramen ini sifatnya begini, audiomen ini sifatnya begini. Ya, kita harus melakukan pendekatan sesuai dengan karakter dia. Namun bagaimana kita bisa berdiskusi? Itu yang kita membangun komunikasi. Kita ajak dia untuk berdiskusi. Kita punya ide nih, ide acara. Kita nggak bisa jalan tanpa yang lain. Sebagai seorang produser pernah menjuarai paket Gatra tahun 2012 itu paket Figura ya, juara 2. Itu saya angkat Koes Plus, Yo Koeswoyo. Nah, itu dapat juara 2. Terus, 2015, paket kuliner saya itu juara 1 dan 2, dan paket cerita untuk anak. Kita harus mempersiapkan semuanya, riset, saya koordinasi dengan orang budaya, umpamanya itu paket budaya, cerita untuk anak, saya koordinasi dengan pembuat naskah, bagaimana saya mau menyatukan, membuat sebuah karya cerita anak yang bagus, naskahnya seperti apa sesuai dengan budaya stasiun yang saya bekerja di situ. Jadi pada prinsipnya kita harus bekerja sesuai dengan tahapan produksi. Kita mau menampilkan sesuatu yang baik, pasti kita melakukan persiapannya mulai dari riset, tahapan produksi, sampai kepada produksi dan penyelesaian akhir. Jadi pada prinsipnya, kita harus bekerja sesuai dengan tahapan produksi. Kita mau menampilkan sesuatu yang baik, pasti kita melakukan persiapannya mulai dari riset, tahapan produksi, sampai kepada produksi dan penyelesaian akhir. Itu tidak mudah. Kalau kita mau menampilkan sebuah kualitas, kita harus banyak berhayal. Berhayalnya bukan berhayal cinta ya. Nggak pernah ada kepikiran untuk berhenti dari TVRI. Karena apa? Ketika kita dipercayakan untuk bekerja di satu instansi, di situ kita harus belajar mencintai pekerjaan kita. Kita belajar, kalau kita mencintai seseorang, pasti kita ingin melakukan sesuatu yang menyenangkan dia, kan. Jadi, tentang untuk berhenti, tidak. Sampai sekarang, sampai udah mau pensiun ini, saya belum merasa buat apa-apa buat TVRI. TVRI yang membesarkan saya bisa berkarya. TVRI yang menghidupkan keluarga saya. Sekian banyak saya terima dari TVRI merupakan hak-hak saya. Semua udah saya terima. Terus kewajiban saya apa buat TVRI? Saya merasa selama ini saya mengabdi di TVRI, tapi saya belum buat sesuatu yang terbaik buat TVRI. Orang selalu bilang bahwa TVRI itu jadul. Tidak, saya sangat bangga sebagai insan TVRI. Orang selalu bilang bahwa, "Apa sih TVRI itu?" Saya bilang, "Kalian tidak tahu bahwa TVRI itu sesuatu yang membanggakan kami, bahwa ada RI-nya di belakang." Dunia bisa mengenal TVRI lewat karya-karya kita. Bulan depan ini sudah menjalani pensiun. Tapi pensiun itu hanya secara struktural kita mengakhiri tugas kita sebagai pegawai negeri sipil. Tetapi ide-ide kita, apa yang kita bisa sumbangkan mulai TVRI, mengajak generasi-generasi ini untuk mari membangun TVRI, masih bisa kita lakukan. Nggak mati sampai di pensiun lalu kita melupakan TVRI, tidak. Karena dialah yang membesarkan kita. TVRI itu adalah sebuah media yang harus kita benar-benar membuat layar ini diisi dengan hal-hal yang membuat orang bangga terhadap TVRI. Karena panglima kita adalah layar. taruh layar itu kita tidak buat sesuatu yang pemirsa melirik ke TVRI, maka memang nggak ada artinya TVRI itu. Marilah kita harus punya komitmen untuk mau maju, melakukan sesuatu perubahan, berubah. Kita tidak bisa stuck begini-begini aja. Kita harus melakukan beberapa hal. Sebetulnya kita udah tahu, cuma kita tidak bisa, tidak mau melakukannya. Tahapan-tahapan yang tadi saya bilang mulai dilakukan, tahapan produksi. Kita jalan kan harus ada tujuan. Jadi saya ajak generasi semua untuk mari kita berubah dan mau berkarya. Kita tuntut kita punya hak, tapi berikanlah kewajiban kita buat TVRI ini. Sehingga pada saat kita pensiun, kita merasa bangga, kita merasa bahwa kita sudah melakukan sebuah tanggung jawab kita. Pemirsa TVRI, Anda masih menyaksikan Gebyar HUT ke-30 TVRI Stasiun Maluku dengan tema Gandeng Keku Dukung Par Bangun Negeri. Ya, kita masih tetap menyaksikan penampilan-penampilan yang luar biasa dari pemuda-pemuda Maluku yang memiliki bakat dan talenta yang luar biasa juga, Juan. Betul sekali. Dan pemirsa, ini kita mau bagi fakta aja tentang TVRI Stasiun Maluku. Apa itu? Sejak tahun 1993 sampai hari ini, 2023, TVRI sudah memiliki 14 kepala stasiun. Sampai hari ini dipimpin oleh Pak Hari Setia. Wow, 14 stasiun. Luar biasa. Kepala stasiun, 14 kepala stasiun. Betul sekali. Oke, dan memang kalau 14 kepala stasiun pastinya kebijakannya pun juga berbeda, tapi tentunya harus mensejahterakan masyarakat-masyarakat TVRI Maluku gitu maksudnya. Betul sekali, dan pastinya memimpin TVRI untuk dapat mengedukasi dan menginspirasi pemirsa sekalian yang menyaksikan. Yes, Juan, ada satu lagu, If Tomorrow Never Comes. Aduh, itu tentang kiamat kayaknya tuh. If Tomorrow Never Comes kan. Abis ini kalau nyong mau wals, silakan wals saja. Oke, katong mau lihat penampilan dari Bung Dani Hukom. Halo, Kaka. Halo, selamat sore. Oke. Sore, Kaka. Mungkin bisa kasih harapan jua, Kaka, mangkali ulang tahun TVRI Maluku ke-30. Oh iya, lupa. Kan sepanjang ini Kaka salah satu juga narasumber yang setia memberikan suara emasnya itu untuk katong masyarakat Maluku dengar. Apa yang mau disampaikan, Kak? Oke, harapan beta semoga TVRI jauh lebih baik lagi dari yang sekarang. Menampilkan acara-acara yang lebih spektakuler lagi. Itu saja. Tadi bilang di beta kata, mangkali lagu acara badonci bisa biking lai ka supaya dong manyanyi. Ya, kalau bisa. Kalau bisa. Pastinya ke depannya akan terus mengundang Bung Dani Hukum dan terus menampilkan karya-karya terbaik, Kaka. Oke, terima kasih buat TVRI. Oke, langsung saja kita lihat penampilan Bung Dani Hukum. Hukum. Sometimes late at night, I lie awake and watch her sleeping. She's lost in peaceful dream, so I turn out the light and lay there in the dark. And the thought crosses my mind, if I never wake up in the morning, will she ever doubt the way I feel about her in my heart? If tomorrow never comes, will she know how much I love her? Did I try in every way to show her every day that she's my only one? Oh, Now I live with the regret that my true feeling for them never were revealed. So I made a promise to myself to say how much it means to me. And avoid the circumstance where there's no second chance to tell her how I feel. If tomorrow never comes, will she know how much I love her? Did I try in every way to show her every day that she's my only one? Oh, oh. And if my time on earth were through, and she must face this world without me, is the love I gave her in the past gonna be enough to last if tomorrow never comes? So tell that someone that you love, just one of thinking of. If tomorrow never comes. Terima kasih. Oke, penampilan berikut beta panggilkan Gaya Ode. siaran televisi digital? Bagaimana ya cara menangkap siaran televisi digital? Pertama, pastikan di daerah Anda sudah ada sinyal siaran televisi digital. Kedua, gunakan antena UHF di dalam atau di luar rumah Anda. Ketiga, pastikan televisi Anda sudah dilengkapi penerima siaran digital DVB T2. DVB T2 merupakan jenis sinyal yang digunakan Indonesia dalam penyiaran televisi digital. Keempat, pilih autoscan, lalu pindai televisi Anda. Bagaimana jika televisi Anda masih analog? Pasangkan set-top box, televisi Anda otomatis menangkap siaran digital. Bersih gambarnya, jernih suaranya, canggih teknologinya. Media publik terpercaya. Independen. Memotivasi, menginspirasi. Berintegritas. Maluku Hari Ini, dari Maluku untuk dunia. Nabas ni, beta su bilang-bilang. Eh, lama, lama, lama. Ih. Apa? Hehe. Kamorang tadi su lia tu. Dong manari paleng bagus ka seng? Makanya beta pung mau tu, katong pung lagu tu musti lebe bagus lai dari dong pung manari tadi. Kamorang tenang, kalo ada beta deng kamong ni samua su aman. He, ada bolom latihan. Lisbeth su datang di sini bolom latihan. Katong ni manyanyi sampe di Eropa sana jua seng pernah latihan. Iyo, iyo batul lai. Datang bilang nada, plak. Nabas, ini yang nonton se ni bukan cuma manusia-manusia dalam studio ni. Samua orang-orang di Maluku ni nonton. Nah, kalo se model seng latihan datang manyanyi sala-sala lai. He, jang salah. He, ini to 30 tahun. Jang salah, ulang tahun TVRI di mana-mana tuh dari tahun 1 sampe 30 nih, bukan cuma manusia, binatang-binatang semua di hutan ikut menyaksikan. He, sudah, sudah begini. Untuk kebaikan masing-masing, katong latihan. Tapi mana Onesimus tuh, Onesimus? Onesimus itu baku janji deng beta tuh, dia terlalu terlambat 5 menit. Jadi katong pilih lagu sekali. Iyo, beta pung maksud jua bagitu, katong belum ada lagu. Ini kan ulang tahun, di dalam ini kan dong semua jua ada yang dari Inggris dan Ambon. Katong pilih lagu tuh yang musti collab. Karena ini ulang tahun, menyanyi lagu ulang tahun. Iyo, beta su pikir lai, beta mau menyanyi lagu happy birthday saja. Iyo, happy birthday. Jang happy birthday lai. Selamat ulang tahun saja. Ini happy birthday saja. Ini TVRI Stasiun Maluku. Orang-orang di Maluku ini su bisa bahasa Inggris. Hei, ini. Hei, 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 tenang, tenang. Hei, ini su datang terlambat lai. Beta bilang par se ni, he, he, he. Ini sapa pung tali BH yang se su pasang di sini nih, Onesimus? Sakit. He. Apa? Ini ulang tahun TVRI bukan ana 1 taong. Lalu manyanyi happy birthday, lalu tiop lilin, lalu pake badut KFC sekali. Iyo lai. Pilih lagu tuh yang bersejarah, yang mengkaitkan dengan ulang tahun, kemegahan. Barang ose ni mau lagu apa napa sebenarnya? Rekomendasi lagu apa? Taku-taku akang hari esok. Katong seng tau. He, katong walau mo kiamat, Nabas. Ulang tahun 30 ini katong seng tau hari esok ni akan terjadi apa. Iya, betul. Katong harus menyanyi itu taku-taku akang hari esok. Ini supaya nanti TVRI semua ini tahu bahwa besok itu katong semua seng tahu. Ini kenapa katong jadi sedih begini? Orang-orang di TVRI ini dong su lebih dari Tuhan. Dong sudah tahu hari lusa, bahkan besok juga dong su tahu. Makanya katong musti kasi tahu bahwa taku-taku akang hari esok. Nabas, cari lagu tuh yang memacu semangat sadiki. Sekarang se manyanyi lagu itu la satu dunia ni akang manangis, lalu sapa mo pi puji dong satu-satu? Samua di studio ini pulang. Oke, beta ganti. Se mau lagu apa? Dihapuskan Dosaku. Jang lagu-lagu macam bagitu, Nabas. Ini ose, Nabas. Ini saya, beta tangkap tuh, kupu-kupu tarbang sa beta tangkap akang nih. Jadi, kalo gitu kamu kasi Nabas, ose mo Dihapuskan Dosa, ini ose mo ada ulang tahun, sekarang se mo pi KKR. Sabar, beta ada dapa gambaran. Dapa apa? Hikmat. Semua ini semua berawal dari cinta. Oh, iya. Katong musti kasi tau par dong bahwa semua karena cinta. Iya. Ha, kalo itu beta setuju. Ose dudu keyboard. Setuju, coba, coba, Onesimus, Onesimus. Batul, Onesimus, coba se dudu. Seng ada kan kursi par dudu. Ose badiri-badiri sampe keyboard. Main ini, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, sampe abis Z. Coba. Cepat. Napas, ambe akang. Semua karena cinta. Sabar, sabar, sabar. Itu enak. Tang ini, tang ini dulu. Oh, iya. Main sih taelala tuh jua bisa. Biasa tekan tombol di situ, musik semua ada, beat semua di dia taelala. Oh, iyo e. Menyanyi. Sabar. Lisbeth pung suara ni sedikit tinggi. Nae sedikit. Iyo. He, suruh kasi nada, bukan nada, bukan nae di situ. Dan bila Ah, Randa. Aku berdiri. Oh, orang tatawa. Itu orang tatawa. Dong di TVRI ini semua diva. Oke. Berarti nae lagi. Kas nae lagi, Onesimus. Bisa e. Osi, coba. Coba. He, Babra. Eh, salah. Tante Fani tatawa. Tante Fani nada lebih tinggi se. Se cari musti lebih tinggi dari Tante Fani. Nae lai. Nae. Coba se. Dan bila aku berdiri tegar sampai hari ini. Eh, stop. Ini kan cuma ambe nada, kalo su sampe di situ lai, kamu su unju. Oh, iya. Itu lai su unju. Suruh nada sampe lebih tinggi dari cari nada, kamu maunya su sampe di amper abis lagu. Jadi katong ni musti ator. Eh, tapi sabar. Katong ni ulang tahun ni katong ini saja. Iyo, Abang Acim ni di mana e? Bukan katong su kas maso undangan tuh. Asal kata su dua pagi. Aduh, anak-anak e, kanapa dong pikir tu seng bisa pangge-pangge beta? Tunggu beta tu di muka salon. Ini Tante Mima ni baganti dari ayang bolom pake sepatu sampe ayang su lapas sepatu. Ini kamu tau. Bicara palang-palang saja. Ini orang samua talinga. Ini ulang tahun temanya mega, bukan tema kodok sawah. Kenapa pake ijo begini? Nah, ini. Kemarin kan Valentine Day, toh? Sekarang musim ujang. Ijo ni lumut banyak kiri kanan, nyong. Lah, Valentine Day macam gini. Betul, memang Valentine Day ini apa? Maksudnya di Valentine Day ini apa yang ijo-ijo? Kemarin kan warna, orang anak-anak muda bilang apa? Warna pink, warna pink. Lah, pink ni apa ini? Ijo, ijo tuh bukan pink. Ini tadi antua su bilang lumut. Antua kan muka kan tipe jamur, toh? Tanta Mima ni pung lumut di tembok-tembok tuh banyak. Mari lia sini, he. Seng sajama deng beta, ingatan. Ini bukan sajama, ini katong untung bae orang dekat yang bilang. Tanta Mima memang muka kayak jamur. Orang-orang konsumsi samua angka ini su bawa tas par isi kue di dalam tas ini, model-model ini. Carita tas ni dolo. Tadi tuh Tanta Mima bajalang seng bawa tas, nona. No, lalu? Baru sampe Spanggal itu tuh, nona manis satu dia pung tas tuh, aduh, akang tulis. No, ini pancuri? Seng, beta pinjam dari dia, barang beta bilang, kalo seng bawa tas sabantar kasi lia seng bawa. Isi kue, ibu-ibu peluanan itu. Barbara, hari begini Tanta Mima beli barang sendiri, itu omong kosong. Iyo, tar percaya, beta jua tar percaya model. Bukan amber. Oh, ose mulu, jaga mulu, antua seng pernah ba amber. Tanta Mima biar bagimana seng pernah ambe orang barang. Antua tuh seng pernah ba amber. Antua tuh baloko. Sabar. Sama saja. Samua orang jua tau Tanta Mima seng pernah ba amber deng baloko. Kumpulan orang susah. Hi, astaga, Aci, jang bagitu, Aci. Kamorang ni tar atorang. Beta su bilang mo datang kamari, kumpul dulu di beta pung rumah sebagai kapala kampung. Beta su bilang. Kamong rabe kaki sandiri datang ka sini, ya Allah. Dong tiga, dong ampa ini yang bajalang kas tinggal beta dari salon, Aci. Beta su bilang tunggu di muka salon, dong bajalang kas tinggal beta. Lah, bagimana? Abang Aci bagimana katong kas tinggal? Pi salon tu minta bada dingin, minta bada Doris. Heh? Sudah jua. Se kira anjing. Abang Acim yang talalu lama. Yonima, Yonima. Ayo. Bagus tu. Kunang-kunang jua kalah. Jang blakang lai. Baju ini beta dapa sa deng susah. Dengar dulu, Barnabas, beta ni dari tadi cari ose. Mana beta pung sambutan yang beta mo kasi sambutan nanti di muka akang kapala tata usaha tu mana akang? Tadi beta su bawa map. Lalu? Lalu? Beta kecewa, Abang Acim. Barang. Apa yang se su kecewa lai? Beta bawa dia, tapi dia seng pernah mo hargai beta. Ayo, sapa? Bilang dia nyong, bilang dia pernah. Beta selalu bawa dia, tapi selalu di muka dia tamang-tamang dia seng pernah bilang itu beta dia tu pung cowok. Bilang dia pernah tarima sapa, parampuang yang mana? Bilang sudah. Beta ni su dekat deng keluarga Tanta Mima. Lalu? Sapa, Linda Nusi? Heh? Se pacarnya Linda Nusi itu jua. Kalo su sampe Linda Nusi lai beta su berhubungan deng polisi, itu orang bini. Oh, iya. Ya Allah, beta salah. Salah, salah, salah. Sabar, Aci, sabar saja. No, ini ada bicara map, se su taputar par pusat. Map tu mana yang antua kasi sambutan? Map. Oh, map. Ayo lah, ini saya dari tadi ingat sapa. Lah, ose kira apa? Map tu kan beta pung singkatan, beta pung cewe, Marcella Patepelohi. Ya Tuhan. Ose deng Marcella Patepelohi. Ose dapa se pung Marcella tu. Ini bawa sepatu kamari. He, sudah jua, ya Allah, akang. Ya, akang. Sepatu ini dari TVRI itu baru umur 1 taong sampe su 30 taong ini. Padahal su akang talapas. Beta langsung ingat tahun lalu beta pung sepatu jua hekter di akang panggung ni. Iya, 29. Sepatu hekter. 29 beta pung sepatu dapa hekter di akang panggung ni. Ayo dong rame. Bicara bagitu-bagitu dong suka pasti. Tapi memang ulang tahun bagitu bukang katong harus identik untuk mengevaluasi. Katong bale kilas balik lai, kira-kira su seperti apa katong di usia yang baru saat ini. Nah, hari ini kan TVRI 30 taong. 30. Kira-kira hal-hal yang paling berkesan par kamong apa dari TVRI? Iya. Paling banyak. Su paling tua ini, TVRI ini su paling tua. Bicara satu-satu, sambil bicara beta pake sepatu tu, beta mo damai. Kalo beta tu seng mungkin beta, yang tadi beta bilang tu, beta seng akan pernah lupa. Beta pung sepatu dapa hekter di TVRI itu paling berkesan par beta skali. Pegawai membantu beta, sangat membantu. Yang paling berkesan. Cari lem, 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 seng dapa, lem, seng dapa. Dong ambil keputusan. Tanta Fani dan kawan-kawan bilang, "Hekter saja." Itu pasti dong di bagian dekorasi. Setelah itu dong seng ganti beta pung sepatu baru yang dong su hekter-hekter tu lai. Ini lebih lucu lai. Apa? Lebih berkesan par beta. Apa? Katong kalo bermain di sini, dapat tuntut cepat. Ini yang paling berkesan. Ma pas dapa bayar paling lama. Itu akang, itu. Ayo, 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 ayo. Itu paling berkesan. Itu sudah. Itu lai su pukul tiang kanal tembok, lalu. Itu chat dari centang 2, kage beso centang 1. Su seng ada profil lai. Sama kayak kamareng-kamareng. Sama kayak kamareng-kamareng. Batong mo bilang kata mo barmaeng, langsung kirim nomor rekening deng NPWP. Iyo. Ya Allah, he, ini Desember dapa. Iyo, barang setiap hari tu, ih, padahal. Lalu, lalu. Lalu. Lalu apa yang paling berkesan? Kalau Lisbeth tuh sekalian mau bilang begini, minta maaf. Selama Lisbeth di sini, Lisbeth suka kas patah dong pung kursi paling banyak. Ah, itu, itu kesalahan dari badan. Eh, Lisbeth, itu bukan berkesan. Seng atorang ose. Iyo. Kas patah kursi tarus bagimana? Iyo, Lisbeth, ose ya Allah dudu ka bakuda. Ada harus dapa bayar lama barang uang samua pake ganti kursi dolo. Iyo, batul lai. Minta maaf. Onesimus, ose apa? Yang paling berkesan, paling suka dapa panggil mendadak. Paling suka panggil mendadak. Itu kalo seng panggil mendadak itu bukan TVRI. TVRI itu to, sudahlah. Pokoknya akang di luar jangkauan sudah, lalu TVRI. Mo marah, ah, sudah. Tapi beta sayang. Termasuk yang tadi se barmaeng mendadak lai. Mendadak, iya, mendadak. Makanya beta memahami, beta memahami. Onesimus pembahasannya maksudnya Tanta Fani kalo katong seng di dalam itu, Tanta Fani maso mendadak-mendadak, "Eh, cepat, cepat, cepat!" Ah, mara-mara bagitu tuh kan. Bukan, itu untuk pung spirit. Iya. Kalo for beta bukang, beta ni. Se beta dolo baru se, ose terakhir jua. Masih ada, beta kira 10. Masih ada, Bang Aci, masih ada nih. Sudah, Tanta memang. Jang pas skali carita Tanta Fani, beta sedih. Seng, beta seng. Kenapa barang? Kalo par beta yang paling kesan tuh dolo-dolo ana tau kalo TVRI su bilang kata besok mo syuting, beta su badiri, beta muka pagang rumah skali. Oto TVRI lewat ana, cut, stop di muka pintu rumah. Sanang kasi, samua orang angga, iyo, dia pi syuting. Sanang no. Iyo, iyo, dolo-dolo tuh. Dolo-dolo masih deng itu, oto bus TVRI itu. Iyo, itu sih. Om sapa tuh yang bawa akang, om orang Latuhala tuh, nama sapa tuh lai? Om Latuhala ada satu ada. Om Latuhala dia pung nama sudah tuh. Nama sapa? Tapi katong paleng bangga nae oto bus TVRI itu. Iya. Ya Allah. Tapi kasiang, berapa taong terakhir lai beta lia oto Gunung Noneng su rembeng katong datang di TVRI. Batul. Mar untung kata dong masih pake oto Gunung Noneng, coba kalo dong pake ojek, ya lebe soe lai. Tenang, itu tahun depan, akang tambah turung. Iya. Syuting di Sombar, sekarang ini paling enak, syuting dalam panas, amper lai mati. Itu akang e. Kapanasan. Mudah-mudahan ini katong syuting ini lai jang di dalam panas lai jua ka apa. Bar dia bawa pung paling bagitu. Sini boleh enak e, saja. Dengar, itu TVRI Stasiun Maluku ada sementara ajar katong untuk belajar. Belajar apa? Belajar apa? Belajar maso neraka. Ih, sawaran saja. Makanya antua mo bicara abis, dengar dolo. Itu sudah. Dengar, par beta yang paling berkesan bukang. Jujur saja tadi kan TVRI dari tahun 93. Iyo. Katong di sini dari tahun 96. Itu berarti ada banyak skali pegawai, karyawan, karyawati TVRI itu tuh yang katong su di sini dong belum karja. Iya. Mana e? Atau dong su di sini, katong maso, dong masih ada sampe dengan saat ini. Betul. Salah satu Tanta Vice tadi bukang, beta nonton onto pung video beta manangis. Iya. Ya Allah e. Onto itu dolo waktu bolong saki, bukang katong masih hari anak, piso cukur jua kala. Ih, tarlambat ana, antua su bamulu. Iyo, tapi intinya begini, intinya bukang dengan demikian beta mo bilang TVRI tetap dia badiri, dia tetap eksis dalam kurang dan lebihnya dia, dia tetap menjadi kebanggaan katong orang Maluku. Setuju. Itu poinnya. Setuju. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan par katong pung TVRI dolo e. Artinya katong seng bisa bilang yang buruk-buruk saja. Ada hal banyak yang memang TVRI luar biasa for katong. Sangat. Toh? Tapi beta jujur saja, beta juga agak kecewa lai hari ini. Kenapa? Beta lia orang pung snap-snap kamareng waktu dong datang gladi ka apa barang nama tu, ya Allah e. Dong pung tayangan-tayangan tipi-tipi ka apa di balakang ni moi-moi, bagus-bagus. Iyo. Cuman beta dalam hati bagini, katong konsep ini kaya taong lalu lai, seng beda jauh 29 deng 30. Beta berharap mangkali ulang tahun ke-30, mangkali katong live akang di Lapangan Merdeka. Iyo. Mangkali di Supaya TVRI Maluku itu lebih dekat dengan masyarakat. Iya, benar. Katong cuma tinggal dalam studio, dalam studio. Beta mo bilang berhenti, stop deng dalam studio terakhir taong ini nih. Ulang tahun ke-31 lai, bilang par Pa Hari yang ontua seng ada nih, ada berangkat tadi tuh. Ulang tahun ke-31 lai katong live akang di luar. Abang Acil. Lapangan Merdeka sudah. Bila perlu katong live akang 7 hari 7 malam. Loko. Abang Acil. Iyo, itu jua jadi harapan to. Supaya orang jua tahu bahwa TVRI memang benar-benar eksis sampe dengan di usia itu. Betul. Bagitu, apa kong tinggal dalam studio. Katong bapake deng jas, kaluar, katong dong bilang mo pi mana? Manyanyi TVRI. Dong bilang, "Eh, katong seng bisa nonton." Kan kalo bikin di Lapangan Merdeka samua orang bisa nonton. Bikin spanduk basar-basar, katong keluarga foto, katong pung muka di spanduk-spanduk. Itu akang. Baru taong ini sa dia menurun. Taong ini barapa? Sapa mana? Juan. Barapa katong pung durasi live hari ini? 3 jam. Nah, taong lalu barapa? 4 jam. Berarti kurang sajam. Nah, iyo, ini mestinya menjadi catatan par TVRI. Kalau tahun lalu 4 jam, hari ini nih 6 jam. Iya, bagitu. Tambah. Be, tahun depan katong minta bikin lapet. Percaya beta dalam mulu, katong tidak dapat undang lagi. Katong dari tadi su kata dong hampe abis. Puji dolo supaya tahun depan katong dapa pake lai. Makanya beta lebih pilih diam. Bukan, ini kritik membangun. Betul. Iya. TVRI semua yang lain boleh seng dapa undang, yang tadi dong tu boleh seng dapa undang. Katong ini badiri sama-sama, marangka sama-sama, nae sama-sama. Jadi intinya kalau mau bagus musti terima apa yang katong bilang. Katong bilang hal yang nyata. Karena katong sayang, karena katong sayang. Napa Tanta Ola su angka tangang 10 menit? He, su 10 menit tu jua. Ayo, sadiki lai jua. Hati paling saki ya lalu. Beta mau bilang ini. Apa? Akang bemper ka, iklan ka, apa yang katong nonton-nonton akang Modi ka Mordekai ka sapa yang muncul tadi? Iyo. Modi, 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 Modi. Iya, kanapa? Tolong jang baku jawab bagitu, katong kaya kelinci percobaan. Abang Acing bicara katong jua, pas Abang Acing bilang Modi semua, Modi, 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 Modi. Katong kaya maeng pesan berantai, iko saja dengar dolo. Oke. Lalu Abang Acing? Modi tu dia tinggal muncul. TVRI ini bukang, dia mo launching akang digital-digital tu dia panggil katong. Mar abis ini katong seng ada sosialisasi lanjut kata set top box tu katong dapa akang di mana, puskesmas ka, posyandu ka, di mana. Masyarakat tu tabingong-bingong, mo biking sosialisasi tu yang batul. Jang cuman reklame kaya bagini. Bicara akang par masyarakat, bila parlu TVRI bicara deng apa, Kominfo dan segala macam, jual akang set top box tu di Indomaret ka, Alfamidi ka. Di mana ka? Sampe sekarang jua beta bingung. Masyarakat cari set top box ada yang susah, paksa orang deng digital, ya Allah. Makanya Tanta Mima tinggal datang nonton di beta rumah, barang ada set top box di rumah. Beta cari sampe apotek jua baru beta cari. Artinya bagini, tadi kan Kepsa sandiri bilang barang ini su dari November 2022. November, Desember, Januari, Februari, su barapa bulan. Katong masih bagini-bagini sa. Set top box yang dong kasi par beta sa balom pasang akang sang oras. Hei, rasa biking apa deng pasang? Balom ada antene. Barang TVRI kasi barang par beta seng tulus, kasi cuman set top box deng dia pung antene luar lai, kira-kira katong deng apa di luar? Gagang pintu. Lah antene bali jua. Ayo, ayo, sapa hekar sakali ni. Itu karena di hati. Jadi mari, beta bilang, katong punya tema 30 tahun TVRI, gandeng, keku, dukung. Dukung. Ayo, ini sapa keku sapa, sapa dukung sapa? Dukung sapa? Sekarang jatuh baku tagepe ancor. Kalo gandeng tu su biasa jua, mar kalo keku, ayo, sapa keku Kaka Mia, e? Ayo, beta seng bisa membayangkan. Kasar itu, ya Allah. Patah, patah. Ih, patah tulang, apa ko beta yang keku? Gandeng, keku, kuku, ini sebenarnya tema yang memotivasi katong. Iya. Betul. Bahwa TVRI sampe dengan 30 tahun ini bukan karena TVRI pung kuat yang mampu sandiri. Iya. Namun ada banyak unsur yang lain, ada pemerintah, bahkan ada katong masyarakat. Oleh sebab itu, mari bersama-sama TVRI harus buka jaringan lebih luas lai. Setuju. Supaya TVRI mendapat tempat, benar-benar mendapat tempat di hati masyarakat. Lebih khusus kaum milenial. Oke, tapi dong seng kanal katong lai skarang. Iya. Katong badiri dong bilang, "Kamong sapa?" Kalo dolo-dolo, oh, orang tatua bilang katong nama sa, "Oh iya, tau, Papa Risa, oh iya, tau." Skarang tanya katong, "Sio tu, he, sapa nona? Orang sapa?" Coba dolo tu, Ferry. Dong su kanal ale, skarang ale instruktur Zumba ka itu dong su kanal ale. Di lapangan lai. Oh, itu nanti kalo hari Jumat. Kira hampe TVRI tinggal pake slak par slak harga miring sapa. Tanta Mima, satu kota mo su kenal. Beta bajalang sa, beta kenal Tanta Mima. Iyo, Tanta Mima, dong kenal e. Iyo, dia punya uang bolong ganti. Hei, itu sapa yang bilang? Kalo itu memang terkenal sepanjang tahun. Jadi pada akhirnya bagini, katong harus sebagai masyarakat nih, bukang, katong harus tetap mensupport TVRI, menjadikan TVRI satu-satunya media pemersatu bangsa, kebanggaan. Betul. Betul, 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 setuju. Dengan cara selalu menjadi pemirsa setia TVRI. Iya. Iya. Dong pung caption sa nama Heri Setia. Berarti katong saja musti tetap setia untuk mendukung TVRI, menjadi pemirsa setia TVRI, to? Iya. Betul. Jadi ingatang, berita daerah itu paling penting, demi Tuhan, ya Allah e. Katong di rumah seng makang sama juga, mar beta pung pai musti nonton berita daerah. Betul. Itu sudah. Apalagi sekarang su ada apa, berita dari Sulawesi, Papua, dia memperkaya katong pung pengetahuan. Iya. Kalo katong nonton berita-berita di itu-itu, bukang, di media sosial terkadang putus-putus. Tapi ini sangat akurat informasinya. Nah, oleh sebab itu ini musti katong support. Iya. Kira-kira bagitu. Dong ada bicara su lebe basar dari katong di mic. Lalu apa, Oje? Ola dong mo badiri di sini agak dekat. Oh, abis itu. Bisa. Jadi itu yang beta mo bilang. Tapi katong pung harapan-harapan pasti masih ada, to? Masih banyak, masih banyak. Nah, abis, katong akan bale, katong odar dong tamba lai. Siap talinga skali, siap talinga. Beta akan cerita soal yang tadi ada yang takunci di kamar mandi sini. Beta akan cerita. Hi, sapa tu, sapa, sapa? Hi, sapa tu? 30 tahun, amper le ambulans tunggu di muka kantor TVRI. Semoga tanggal 31 dong su ganti gagang pintu semua dalam TVRI ini. Bisa takunci di dalam-dalam ini. Kursi satu di ruang makeup tu le amper le Lisbeth jatuh. Hi, seng sangka akang kan. Untung kata ale seng tatusu, ya Allah, eh. Sudah beta mo bilang par ale dong samua. Apapun keberadaan TVRI saat ini, TVRI tetap menjadi kebanggaan katong samua. Setuju. Karena TVRI satu-satunya media pemersatu bangsa di Maluku saat ini. Dan ini yang harus katong pake peluang ini sebagai masyarakat. Ada banyak hal yang bisa katong kerja sama dengan TVRI untuk mengeksplor apa yang katong punya di Maluku ini. Kira-kira bagitu. Terkait dengan eksplor-eksplor, bukang, ada banyak orang-orang muda di Kota Ambon yang hari ini juga dipake oleh TVRI untuk dieksplor dong punya talenta-talenta, to? Iya, iya. Betul. Dipertampilkan, dipertontonkan, diperlihatkan, di apa ya, dikeluarkan semua talenta-talenta melalui panggung ini. Jadi, katong musti bangga sebagai orang-orang muda, katong juga jadi bagian. TVRI luar biasa. TVRI luar biasa. Iya, tepuk tangan dulu, tepuk tangan dulu, dari tadi seng tepuk tangan. Oh iya, tepuk tangan dulu samua. Tidak, katong ikuti. Abang Acim, katong ni tadi su latihan lagu. Tapi cuma karna katong balom siap bae-bae, bagimana kalo katong pangge orang laeng sa par manyanyi? Beta setuju. Abis ini baru katong bale manyanyi akang. Iyo, setuju. Sekarang ni katong panggil katong pung tamang satu dolo. Iyo, katong panggil dia saja dua. Iya, Abang Fandi sa dolo jua. Nanti Lisbeth yang panggil jua. Ayo, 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 ayo. Abang Fandi. Model ini yang tadi gendong Keku ni, Abang Fandi gendong skali jatuh. Aduh, Abang Fandi. Mana? Mana Abang Fandi? Aduh, ini Abang Fandi ini memang cuek-cuek mancaling e. Sabar, sabar, nyampe Abang Fandi ada takunci di kamar mandi. Itu, bilang dolo sapa yang tadi takunci. Sabar. Eh, sudah, jang angat. Nanti, nanti jua dia nae. Kas tinggal sa, dia seng nae, katong seng turung, itu saja. Itu saja. Kas salah kiu. Lanjut. Fandi lama-lama di bawah supaya katong semakin banyak, katong semakin nae. Semakin banyak, semakin katong jungkir. Jang lama-lama deng cepat yang beta tanda tangan tadi itu saja tuh. Tetap sama. Potong pajak lah deng akang. Ayo, lala, Fandi so ada? Belum. Fandi, mari sayang. Ya Allah. Nah, ini. Ayo. Luar biasa. Ini, ini. Mari, cari. Kita salah tengah juga, Kak. Oh, iya, mari, mari. Mari, mari, deh. Iya, mari, mari, Abang. Sio nyong tadi Alis badiri ka beta, Ale pinda situ lai. Beta senang. Hari ini beta bisa lia Dengko coklat dan Dengko susu bersama. Sudah jua, sudah jua. Mulai tarkira sampe orang muka-muka. Sudah jua. Herang nih. Nyong, mau manyanyi lagu apa? Kali ini beta kayaknya kasi goyang TVRI boleh kapa? Oh, iya. Siap. Siap. Perlu penari dasar? Berarti bukan nama Fadli, kas nama gempa jua. Tapi ingatang, goyang jang talalu kuat. Plafon di lantai 3 atas talapas. Iya, jang sampe kaya tadi, karena tadi su ada yang takunci kamar mandi jang kedua lai. Iya. Plafon rubuh to. Iya. Oke, Nyong, ambil panggung nih par ahli, katong pigi dolo nih, katong. Oke, danke Bapak Risa samua. Sukses. Iya, Bang. Oke. Dah, beta deng, pulang, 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 pulang. Oke, TVRI digoyang. Sip, sip, sip. Inikah yang dinamakan asmara cinta? Telah lama hubungan ini kita bina. Dengan mudah engkau menduakan cinta antara aku dengan dirinya. Diri ini telah percaya kepadaku. Rasa sayang ini kucurahkan untukmu. Namun itu semua tiada artinya. Sungguh sakit hati ini melihatmu. Entah apa yang terjadi kepadaku, kau berani selingkuh di depan mataku. Serasa hati ini pilu dan sendu. belakang, aku pung terpedaya. Entah apa yang terjadi kepadaku, kau berani selingkuh di depan mataku. Serasa hati ini pilu dan sendu, kau hancurkan hatiku. Masih kuingat kalimat janji manismu, kau kan selalu setia bersama diriku. Namun itu janji palsu yang kau ungkapkan, aku pun terpedaya. Namun itu janji palsu yang kau ungkapkan, aku pun terpedaya. Yuk nonton siaran televisi digital. Bagaimana ya cara menangkap siaran televisi digital? Pertama, pastikan di daerah Anda sudah ada sinyal siaran televisi digital. Kedua, gunakan antena UHF di dalam atau di luar rumah Anda. Ketiga, pastikan televisi Anda sudah dilengkapi penerima siaran digital DVB T2. DVB T2 merupakan jenis sinyal yang digunakan Indonesia dalam penyiaran televisi digital. Keempat, pilih autoscan, lalu pindai televisi Anda. Bagaimana jika televisi Anda masih analog? Pasangkan set-top box, televisi Anda otomatis menangkap siaran digital. Bersih gambarnya, jernih suaranya, canggih teknologinya. Media publik terpercaya. Independen. Memotivasi, menginspirasi. Berintegritas. Maluku Hari Ini, dari Maluku untuk dunia. Itulah tadi penampilan HKI Group dan Bung Sandi, penampilan yang luar biasa. Fandi. Oh, Sandi. Fandi. Kayaknya setelah ini Kak Novi harus kenalan lagi dengan Fandi deh. Iya, sepertinya. Tapi Juan, sebenarnya tadi waktu HKI Group maju, dong bicara, dong baru maju, beta kaki tangan su lomo, sayang. Bayangkan kritikan-kritikan yang dilontarkan itu, tapi sebenarnya kita harus menjadikan akang sebagai kritikan yang membangun, Juan. Betul, dan teman-teman HKI Group di Paparisa itu legendnya TVRI, karena pemirsa setia TVRI dari tahun 96 pasti kenal dengan mereka, dan bahkan dari beta masih kecil ya, sudah nonton penampilan dari Paparisa, dari yang senior-senior sampai sekarang sudah ada generasi baru dari HKI Group. Ya, tadi katong sudah mendengar sekaligus katong sudah lihat bersama bagaimana teman-teman dari HKI Group dong menyampaikan dong punya kritikan, masukan, saran. Nah, katong mo panggil dulu katong punya Usi Linda Nusi, bagaimana pendapatnya? ketika sudah sering tampil di TVRI Stasiun Maluku dalam acara-acara musik. Usi Linda. Kita akan tampilkan berikutnya, Usi Linda Nusi. Iya, halo. Halo, Usi Linda, selamat ulang tahun, Usi. Iya. Usi Linda, silakan di tengah. Usi, di tengah aja, tengah, tengah. Oke. Beta pikir cowok di tengah, padahal beta. Jangan, supaya beta bisa lihat pemandangan yang indah di samping ini dua-duanya. Siap, siap, siap. Oke, Usi Linda. Usi Linda ini salah satu penyanyi Ambon yang suaranya sangat bagus dan sering, terima kasih, Juan, sering diundang di TVRI dan suaranya sangat disukai oleh. Terima kasih, beta paling bangga kalau orang bilang bagitu. Kaka jang manangis, kaka jang manangis, jang manangis, jang manangis, jang manangis. Ya, oke, Juan mau tanya, pertama kali Kak Linda tampil di TVRI itu tahun berapa? Ya ampung, beta su lupa lai. Dari kurus sampe su gamu. Iya, terima kasih, Novi. Iya, dari kurus sampe gamu, dari masih tengil ya. Oke, kita berproses sama halnya TVRI Maluku, tapi terima kasih banyak buat TVRI Maluku. Beta salah satu penyanyi Maluku, penyanyi Ambon yang sering diundang di sini. Lalu Usi mau bilang apa nih? Bilang sa, Usi. Mau bilang selamat ulang tahun untuk TVRI, semakin maju, semakin sering ada acara-acara musik biar kita semakin diundang. Terus terang aja, ini su paling lama ini. Su paling lama baru kita dapa undang. Pasti sama deng Bu Nani. Mau badonci. Dan undangan di ulang tahun ke-30 ini, sabar, ya. Sabar, sabar, sabar. Iya, jujur saja, yang tadi dong bilang yang takunci di kamar mandi itu, ya. Itu bukan kamar mandi, kamar ganti, ya. Beta deng beta pung teman satu lagi. Tapi ya, itu tandanya harus banyak yang harus dirubah. Pintu ganti. Ya. Oke, terima kasih. Honor tambah. Honor tambah. Oke, lagu apa Usi yang mau nyanyi? Beta kebetulan lagu lawas, karena memang jebolan lagu lawas juga jadi. Iya, soalnya katong pung orang-orang tua jua dong bisa angkali lawas sadiki ka, inga dolo-dolo to. Supaya bisa inga dolo-dolo, Ibu Yosi dong bisa inga dolo-dolo. Ingat kenangan, ya. Kalau dong dua belum bisa? Seng inga dolo jua, katong menyesuaikan yang katong punya ibu-ibu deng bapa-bapa. Oke, pemirsa TVRI Stasiun Maluku sekalian, inilah dia penampilan dari Linda Nusi. Aku masih seperti yang dulu, menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaanku tak luntur, hati pun rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatimu. Apa pun kan kuberikan, cinta dan kerinduan untukmu, dambaan hatiku. Malam ini tak ingin aku sendiri. Ku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukan yang masih kurasa. Kau kasih, kau sayang. Biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatimu. Apa pun kan kuberikan, cinta dan kerinduan untukmu, dambaan hatiku. Oh, malam ini tak ingin aku sendiri. kasih. Sekarang beta mau panggilkan beta pung ade Gaya Ode. Thank you, Kaka Linda. Jang ganggu-ganggu, tu beta yang punya. Stop rayu-rayu, jang cari masalah. Masih banyak yang bagus di luar sana. Mengapa musti dia yang harus su mau? Beta deng dia su jalan dari dolo. Kenapa se harus musti cari follow? Jang se pikir beta ini orang bodoh, dia beta pung jodoh. Hey! Kecu memang gaco, seng bisa maso. Ale deng beta su talalu beda jao. Ujung dar ujung, dong su minta ampong. Kalo cuma se beta seng mungkin tako. Jang ganggu-ganggu, itu beta yang punya. Stop rayu-rayu, jang cari masalah. Masih banyak yang bagus di luar sana. Kenapa musti dia yang harus su mau? Beta deng dia su jalan dari dolo. Kenapa se harus musti cari follow? Jang se pikir beta ini orang bodoh, dia beta pung jodoh. Kecu memang gaco, seng bisa maso. Ale deng beta su talalu beda jao. Ujung dar ujung, dong su minta ampong. Kalo cuma se beta seng mungkin tako. Gaco memang gaco, seng bisa maso. Ale deng beta su talalu beda jao. Ujung dar ujung, dong su minta ampong. Kalo cuma se beta seng mungkin tako. Gaco memang gaco, seng bisa maso. Ale deng beta su talalu beda jao. Ujung dar ujung, dong su minta ampong. Kalo cuma se beta seng mungkin tako. Gaco memang gaco, seng bisa maso. Ale deng beta su talalu beda jao. Ujung dar ujung, dong su minta ampong. Kalo cuma se beta seng mungkin tako. Yuk nonton siaran televisi digital. Bagaimana ya cara menangkap siaran televisi digital? Pertama, pastikan di daerah Anda sudah ada sinyal siaran televisi digital. Kedua, gunakan antena UHF di dalam atau di luar rumah Anda. Ketiga, pastikan televisi Anda sudah dilengkapi penerima siaran digital DVB T2. DVB T2 merupakan jenis sinyal yang digunakan Indonesia dalam penyiaran televisi digital. Keempat, pilih autoscan, lalu pindai televisi Anda. Bagaimana jika televisi Anda masih analog? Pasangkan set-top box, televisi Anda otomatis menangkap siaran digital. TV. Bersih gambarnya, jernih suaranya, canggih teknologinya. Media publik terpercaya. Independen. Memotivasi, menginspirasi. Berintegritas. Maluku Hari Ini, dari Maluku untuk dunia. Aku memang terlanjur mencintaimu dan tak pernah kusesali itu. Seluruh jiwa telah kuserahkan, menggenggam janji setiamu. Oh, kumohon jangan jadikan semua ini alasan kau menyakitiku. Meskipun cintamu tak hanya untukku, tapi cobalah sejenak mengerti. Oh, bila rasaku ini rasamu, saat engkau menahan sakitnya terkhianati cinta yang kau jaga. Coba bayangkan kembali betapa hancurnya hati ini, kasih. Semua telah terjadi. Oh, bila rasaku ini rasamu, sanggupkah engkau menahan sakitnya terkhianati cinta yang kau jaga? Coba bayangkan kembali betapa hancurnya hati ini, kasih. Salam jumpa kembali pemirsa di Pojok Musik. Hadir mewarnai awal pekan Anda, deretan musisi-musisi terbaik Maluku ada di sini. Pojok Musik, setiap Senin pukul 18.00 Waktu Indonesia Timur, hanya di TVRI Maluku. Media publik terpercaya. Independen. Memotivasi, menginspirasi. Berintegritas. Maluku Hari Ini, dari Maluku untuk dunia. Halo, Sobat Digital. Di daerahmu sudah ada sinyal TV digital belum? Ini cara mengetahui jangkauan siaran TV digital di daerah kamu. Pertama, download aplikasi Sinyal TV Digital di Play Store jika kamu menggunakan HP Android dan App Store untuk aplikasi iOS. Kedua, pilih aplikasi Play Store atau App Store di smartphone kamu. Ketiga, ketik di area pencarian aplikasi Sinyal TV Digital. Keempat, install aplikasi Sinyal TV Digital di smartphone kamu. Kelima, buka aplikasi Sinyal TV Digital kamu. Kamu bisa mencari semua informasi sinyal televisi digital di aplikasi ini. Ketik daerah kamu di area pencarian, otomatis aplikasi ini memberikan informasi apakah sudah ada sinyal siaran televisi digital di daerah kamu. Di aplikasi ini, kamu akan mendapatkan informasi mengenai pemancar siaran digital, konten siaran digital, dan kekuatan sinyal digital di daerah kamu. Selamat mencoba, Sobat Digital! Nona, beta mo tanya, bagaimana se pung kabar di Ambon hari ini? Nona e, beta su tarima se pung surat yang se kirim pono deng aer mata. Mar sudah jua nona e, beta sudah jauh e. Seng usah lai, seng usah inga lai katong pung cinta dolo-dolo di jalan maso Batu Gong. Seng usah, seng usah manangis lai. Mungkin memang katong pung jalan, mo biking apa nona e? Oh. Beta mo tanya, bagaimana se pung kabar di Ambon hari ini? Nona e, beta su tarima se pung surat yang se kirim pono deng aer mata. Mar sudah jua nona e, beta sudah jauh e. Seng usah lai, seng usah inga lai katong pung cinta dolo-dolo di jalang maso Batu Gong. Seng usah, seng usah manangis lai. Mungkin memang katong pung jalang, mo biking apa nona e? Ale memang ada di hati nona e. Biar jarak paling berarti sio. Biar sudah sampe di sini nona e, biar beta tanggong sandiri. Seng usah lai, seng usah inga lai katong pung cinta dolo-dolo di jalang maso Batu Gong. Seng usah, seng usah manangis lai. Ini memang katong pung jalang, mo biking apa nona e? Seng usah, seng usah inga lai katong pung cinta dolo-dolo di jalang maso Batu Gong. Seng usah, seng usah manangis lai. Ini memang katong pung jalang, mo biking apa nona e? Hoi! Kamong ni mo nae ka panggung ni par apa, galojo? He, dengar. Katong pung slogan saja, baku keku, baku dukung. Masa se manyanyi sandiri? He, jang bicara omong kosong, ini bukang baku keku deng baku dukung. Kamong mo beta pung honor lai to? No, sekarang kalo sudah, sekarang se pilih saja. Mo pilih katong nae manyanyi sini sa, o seng gendong dia. Beta akhirnya lupa lirik, beta tinggal pikir, ini bali satu pung pempers, satu punya, aduh ah. Se lebih pilih katong manyanyi sini ka se mo gendong dia, ha? Bagaimana? Ya sudah, katong manyanyi. Sudah. Hei, hei. Usi lai manyanyi sandiri, katong latihan su sama-sama. Manyanyi. Usi mau manyanyi sandiri, mo cari muka, usi. He, bagini. Ini apa? Kamong cuma dekat deng kapala stasiun. Beta ni cuma dekat deng satu orang sa, beta dapa panggil terus. Cari itu yang nama Fanny Latumahina. Su mulai lai kombali, su mulai kombali. Dengar. Dong tiga manyanyi, yang deng kabaya ni kaki su bagatal di bawa. Dong tu musti pangge beta biar beta cang. Ayo. Ayo, ayo. He, he, su tua, su lulu tu su seng bisa. Mima, Mima. Ya. Inga umur. Ale pung jaman tu su lewat. Seng, setidaknya tu lagu tadi tu, ayo, menusuk sampe sumsum tulang. Seng bisa, ale jaman itu tu kalo Edi Kelvitna dong masih eksis. Sudah jua. Su lewat, ale su talalu purna. He, dengar dolo, ai mar dong lagu bagus lai e. Iyo. Iya, Bang Acil. Artinya, beta mo bilang bahwa saat ini 30 tahun TVRI, katong seng usah inga yang buruk-buruk lai. Itu, Abang Acil. Tapi bagaimana katong menatap ke depan TVRI yang lebih baik, TVRI yang lebih baik. Dan oleh sebab itu, segala sesuatu tuh mulai dari harapan, mulai dari mimpi. Mimpi. Nah, sekarang beta mau tanya, dong mimpi, dong pung harapan apa untuk TVRI Stasiun Maluku? Beta kamuka jua. Ayo, mulai. Beta mimpi cuma satu sa. Yang mau bicara kamuka ni taku dia pung giliran orang so ambil. Ayo, beta su mulai bingung. He, satu sa. Apa? Apa? Honor nae jua. Ayo Tuhan, se kalo soal uang nomor satu. Ayo, itu harapan. Seng sio to, itu katong pung harapan yang akang. Ini sadiki-sadiki. Harapan itu klasik. Semua orang memang berharap demikian. Iya. Tapi inilah katong ada untuk TVRI Maluku. Itu sudah. Dan TVRI Maluku ada untuk katong. Betul, Mama. Setuju. Katong seng usah pikir yang bagitu. Yang penting katong tetap berkarya demi Maluku lebih baik ke depan. Kalau beta, Bang Acim, apa? Beta punya mimpi dan harapan supaya di mana-mana yang kerja tim itu seng sabarang. Setuju. Semoga terus ke depan, samua di dalam ini, samua satu hati untuk memajukan TVRI lebih baik lagi ke depan, lebih baik, lebih tinggi, mengalir lebih tinggi. Amin. Tetap kompak ya, tetap kompak. Biar terbang tinggi seperti rajawali. Hayo, hayo, hayo. Se su mulai masuk puisi. Se su mulai. Lanjut, lanjut. Kalo par beta, beta pung mimpi cuma satu sa. Mudah-mudahan TVRI ini bisa kasi katong paparisa kacil ni jang cuma dalam akang stasiun deng akang sekitar TVRI ini lai. Taro katong di mana-mana ka, katong syuting di mana bagitu biar yang generasi-generasi baru ni dong bisa tau katong, katong ni sapa. Itu sa. Ayo, ayo, ayo. Ayo tuh. Masa coba pikir. Ale. Lewat akang Abang Acim lalu? Kalau Lisbeth, ya semoga TVRI terus undang Lisbeth di sini. Ayo tuh. Ana ni dia badan basar mar dia suara kaya nyamuk. Asa kalo bataria kar gantang napa sa. Lalu Ale, Onesimus. Kalo par beta sih, beta berharap lebih banyak tayangan-tayangan anak muda supaya TVRI ini dinikmati jua deng anak muda lebih banyak. Setuju. Kaya Jalinan Kasih, TVRI bisa bikin supaya mungkin Jalinan Kasih TVRI bisa sembuhkan katong tamang Onesimus pung tai lalat, cabu. Lalu beta uang kaget lai, uang kaget. Oh, iya. Nanti biking acara yang baku dapa seng deng se pung moyang-moyang mau. Termehek-mehek lalu, Abang Cim. Kalo beta sih begini, mewakili semua masyarakat Maluku, beta mau bilang bahwa harapan yang paling besar adalah jangkauan TVRI semakin luas. Jangkauan TVRI Maluku semakin luas dan kualitasnya itu memang benar-benar bersih suaranya, jernih gambarnya, canggih teknologinya, itu benar-benar terwujud. Setuju. Lalu yang paling berikut, jujur saja demi Allah, tadi beta masuk kantor ini bukang. Beta kaget di dong pung lobi. Beta kira kata beta salah masuk, beta masuk di Hotel Indonesia. Iya. Su paling bagus. Ya Allah, lia, hei. Lia lobi itu bukang, hei, toko marmer kalah. Betul. Iyo, yang dia pung manyala. Mo lawan TVRI. Kalo dolo cuma katong maso tinggal baku dapa ini Parunusa terus. Iya. Sekarang, wah, katong su bisa bakaca. Hei, dong pung lobi itu bukang sio, dong pung etalase yang dolo pajang-pajang piala-piala gatra, tapi seng tau dapa lia akang di mana, akang seng ada, dong su buang. Itu Abang Acim. Seng mungkin dong buang piala to. Biar keran seng, aer seng bajalang, yang penting di muka tu bagus. Iyo, beta mo bilang akang. Itu yang orang bilang, eh. Beta cuci tangan selalu pake tisu basah. Nah. Itu yang orang bilang, biar tumit karusel, yang penting kaning nungging. Iya. Jadi ini yang beta mo bilang bahwa artinya membenahi itu infrastruktur itu hal penting. Iyo. Tapi jang lupa juga katong membenahi katong pung hati untuk melayani, berkarya di TVRI. Lebih khusus untuk semua karyawan, karyawati. Mari tadi Linda Nusi pung lagu dia bilang apa tuh? Manjaling apa, cuek manjaling. Cuek manjaling. Iya. Nah, katong dalam bekerja, katong jang cuek dan jang katong manjaling. Manjaling orang, batul. Artinya bekerja sungguh-sungguh, lalu jang katong manjaling orang laeng pung karja. Masing-masing karja dia pung karja deng hati supaya dia bisa jadi berkat par pribadi dan banyak orang. Baku keku, baku duku. Ingatang, beta mo bilang, TVRI Maluku ni bukang dong pi syuting produksi, seng tau produksi apa barang nama beta seng tau. Yang dia pung durasi cuman 30 menit, 60 menit. Yang pigi 700 orang. Nah. Sampe kaseram-seram, buru-buru, tenggara-tenggara, segala macam. Nah, kalo katong bilang kata mo syuting hari Sabtu, dong bilang seng bisa, libur. Iyo, iya. Beta herang. Katong mo bilang syuting hari Minggu, dong bilang libur. Libur. Mar kalo dong rabe kaki sampe di setang pung tambal, dong bisa. Dong bisa. Musti, dong trima syuting hari Sabtu, tapi musti biking di Seram sana. Nah, artinya beta mo bilang, dalam kondisi seperti apapun ketika katong harus berproduksi, demi kejayaan TVRI, jang katong pikir libur, jang katong pikir setuju. Mo Sabtu, Sabtu, mo Minggu, Minggu. Ya. Dengar, banyak orang dapa hidup dari TVRI dan TVRI akan tetap menghidupi banyak orang. Jadi berkat. Oleh sebab itu, mulai dari hati, 30 tahun seng gampang. Ada stasiun-stasiun TV yang lain yang su merger, yang tutup dan segala macam. Namun TVRI masih tetap berdiri, bukan karena dia ini plat merah, bukan. Tapi karena dari hati, semua bisa ada sampai dengan saat ini. Betul. Setuju. Yang paling penting adalah regenerasi-regenerasi telah berjalan, satu demi satu mulai pensiun. Ada yang sudah almarhum, katong perlu juga mengenang jasa-jasa dong. Iya, lalu ada yang masih tersisa, mari yang tersisa ini katong kas tinggal yang bae-bae. Supaya generasi-generasi selanjutnya mengikuti jejak-jejak yang baik ini dan menjadikan TVRI tetap jaya. Betul. Itu yang paling penting, karena jujur, hitung-hitung deng jari jua seng abis jari para pegawai yang dari katong dari zaman SD di akang TVRI ini. Sungguh, su amper abis. Iya. Ya Allah e, jadi mari katong yang sisa-sisa ini katong benahi akang. Sio yang badiri-badiri kameramen, sio su lia usur ni, su mulai ganti. To? Tapi tetap ganteng-ganteng, meski su tua-tua. Artinya bagus jua yang kiri, dua di kiri ni su bagus jua regenerasi. Di bagian sebelah. Yang tangan di balakang, sio. Yang ini, lia ada manjaling sa. Coba periksa sa, pasti ada obat asam urat di dalam. Jang bilang orang lain. Jang par biking antua cuek manjaling katong di sini e. Jadi kira-kira seperti itu. Lalu yang paling penting lai yang beta mau bilang for katong semua, yang tadi, sapa ni? Onesimus. Onesimus bilang akang itu. Katong kembangkan lagi katong punya karya-karya melalui tayangan-tayangan, siaran-siaran. Jang monoton, ya Allah, kapala siaran sapa ini? Beta mo bilang, barenti deng riran-riran jua, orang su cape. Nonton sakali sa orang su bosan, kong dobol-dobol ulang-ulang. Iyo to, jadi ingatang, produksi itu cukup satu kali untuk satu tayangan saja, jang dobol-dobol e, sampe orang, "Ih, katong tunggu yang baru, katong tunggu yang baru." Jang katong nonton kaya TVRI e. TVRI, apa TVRI lai, Paparisa yang katong nonton, katong su cape. Keluarga su amper munta katong di rumah. Keluarga amper lai hapus katong di KK. Bicara model banya bagini, kepsta ini bisa, kepsta ini turung, ini nai sudah ni, Abang Acim nai kepsta. Intinya katong samua baku keku, jang katong baku kuku. Iya. He, baku keku deng baku keku, iyo, jang baku kuku. Iya, jang baku kuku. Ayo, Abang Acim. Lalu yang berikut yang paling penting untuk siapa pun yang memegang apa, pucuk pimpinan, entah yang sekarang, entah yang nanti, yang paling penting itu katong pung kesejahteraan para karyawan perlu diperhatikan. Betul. Karena kalau karyawan, karyawati ini sejahtera, katong akan semangat karja. Coba tanya dong dolo, kata dong sejahtera ka seng? Kalau paksa untuk karja tapi TPP maso terlambat, sabar dolo. Satu lai. Aduh. Di samua kantor macam itu. To? Jadi ingatang, karyawan deng karyawati perlu sejahtera, supaya segala sesuatu bajalang deng lancar. Iya. To? Betul. Itu yang paling penting dan paling terakhir, TVRI, katong berharap TVRI selalu menjadi media untuk katong orang-orang muda Maluku tampil, berproses, dan berkarya, menampilkan yang terbaik yang katong punya. Betul, Abang. Karena cuma TVRI saja, TVRI Maluku seng ada, yang lain seng ada. Betul, Abang Acing. Eh, sabar dolo. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Bapak jatuh. Guntur kilat. Ayo, ini paskali. Aduh. Ini wujud TVRI fleksibel. Bukan cuma cari-cari berita sama bisa rembeng meja kue maju ka muka lai. Ayo, danke banya. Hebat e. Aduh, akang kameja ni akang moi paskali sampe akang pung kanop-kanop. Seng ada name tag. Beta mo cari kata ini sapa. Mama Van pung kameja kapa yang dong bawa? Seng, seng. Ini Pa Heri pung kameja kapa? Ma Fani pung su pudar, ini masih bagus. Iyo, ini masih bagus. Ini karyawan baru ini. Pa Heri punya. Oh, Pa Heri punya? Iyo. Seng ada seng name tag. Sudah jua, jang talalu dekat lai, aer mulu tampias. Ayo, ayo, ayo. Ih, katong mo tiop lilin ni ka? Iyo. Jadi artinya begini, TVRI pung kue su ada di muka katong. Dia pung lilin warna-warni kaya pelangi. Iyo. Artinya, dari beragam warna yang ada di TVRI, dia tetap menjadi kebanggaan untuk katong semua orang. Betul, setuju. Ada banyak hal yang beragam di TVRI, katong tetap bangga bahwa katong punya stasiun TVRI yang menjadi media pemersatu bangsa. Itu. Setuju. Tadi kamu su latihan lagu apa tuh? Oh, iyo, kamu su latihan lagu apa? Semua Karena Cinta. Cinta. Katong manyanyi satu lagu itu dolo, baru katong undang katong pung ibu cantik. Di TVRI Stasiun Maluku ini bukang seng banya ibu cantik. Mar kalo ada yang cantik, katong akan undang nae ka atas panggung. Dan bila aku berdiri tegak sampai hari ini, bukan karena kuat dan hebatku. Oh, semua dapat berdiri tegak. Terima kasih, cinta. Asik. Hari ini 30 tahun TVRI, dan 30 tahun sudah TVRI menjadi bagian katong kehidupan masyarakat Maluku. Lebih khusus par katong Paparisa kacil pun, iya, katong mo bilang danke banya-banya TVRI dari tahun 96 sampe dengan 2023, kurang lebih 27 tahun katong menjadi bagian dari TVRI. Ini hal yang luar biasa bagi semua kru TVRI yang dari dolo katong ada, yang saat ini su almarhum, sampe dengan katong pung Om Yapi Mailoa yang su seng ada pun, yang karna ontua Paparisa kacil ada di saat ini, betul, katong bersyukur untuk semua dorang itu, iya, untuk dong pung karya-karya, untuk dong pung jasa-jasa. Dan untuk katong yang masih ada sampe dengan saat ini, mari katong baku gandeng, baku keku, baku dukung untuk bangun negeri melalui TVRI Stasiun Maluku. Betul, amin. Dengan penuh hormat dan penuh kasih, katong undang katong punya Kepala Tata Usaha TVRI Stasiun Maluku, Ibu Fani Latuperisa, iya, untuk ada di atas podium ini bersama dengan ketiga ibu yang cantik, kelima, enam, tujuh ibu yang cantik, bapak ibu semua. Bukan hanya itu saja. Ya Allah. Banyak-banyak. Dong paling cantik. Ini TVRI, kadang-kadang keluar dari skenario, tapi tetap akang mantap saja. Ibu saparu di sana jua kapa, supaya jang katong batimbang to. Ayo, Lisbeth. Mari ibu-ibu sabelah sini lai. Kalo katong batimbang, katong tenggelam, selesai acara. Mungkin ada perwakilan dari pendukung acara, boleh naik juga teman-teman penyanyi, Kaka Linda, Kaka Ode, Kaka Fandi. Kak Fandi, Kaka Dani. Iya, Kaka Dani. Dari teman-teman penari, Kaka Etok. Boleh di atas panggung. Ayo, Tanta Mima. Dalam sukacita bersama di hari ini 30 tahun TVRI Stasiun Maluku menjadi bagian bagi katong masyarakat Maluku dan Maluku Utara. Saat ini katong akan bersukacita dengan bersama-sama membakar dan meniup lilin ulang tahun ke-30 TVRI Stasiun Maluku. Kaka Juan dan Kaka Vita, silakan naik bergabung. Kaka Novi, Kaka Juan. Sudah, ambel-ambel tampa, rapat-rapat sadiki. Baik. Yang penting dong paling kapala. Karena samua su ada di atas panggung, yes, beta kembalikan mic ini par Kaka Vita deng Kaka Juan ambel alih akang nyong deng nona. Luar biasa, sekali lagi tepuk tangan untuk HHKE Group. Tepuk tangan dulu. Dan tepuk tangan untuk kita semua yang boleh hadir di saat ini dalam rangka memperingati hari ulang tahun TVRI ke-30. Dan pemirsa, ini orang-orang yang punya dedikasi dan telah berjasa belasan hingga puluhan tahun hingga TVRI boleh ada sampai saat ini. Dan mereka-mereka inilah yang berjuang untuk terus mempertahankan layar untuk pemirsa menerima informasi-informasi yang edukatif. Tepuk tangan sekali lagi untuk kita semua dan langsung saja, sudah ada kue ulang tahun. Kita nyanyi sama-sama. Selamat ulang tahun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. TVRI. Happy birthday to you. TVRI. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oke, sebentar. Ibu KTU boleh maju ke depan. Iya. Dan sebelum kita tiup lilin, kita tunduk kepala sejenak. Kita mengenang jasa-jasa pendahulu kita, orang-orang yang terkasih yang sudah berjuang mempertahankan TVRI. Oke. Tiga, dua, satu. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya. Bagi kuenya, bagi kuenya. petasannya sekali lagi. Ya, mungkin mewakili tamu TVRI. Oke, Bu Ace. Dan kue yang kedua diserahkan pada perwakilan ketua tim. Musik dongs. Kembang api. Kembang api dongs. Luar biasa sekali, ini sudah ada di umur 30 tahun. Dan pastinya kita berharap TVRI akan panjang umur terus ke depan ya. Oke. Oke, sudah? Sekali lagi terima kasih banyak buat semua yang sudah tampil hari ini. Ini acara yang sangat luar biasa dan kita berharap agar ini dapat terus terjalin kebersamaan ini dan seni-seni terbaru dari Maluku akan terus ditampilkan di TVRI Maluku. Baik, dan TVRI harus berjaya sampai selama-lamanya. Amin. Betul sekali. Sekali lagi terima kasih pertama untuk HHKE Group. Terima kasih banyak sudah tampil saat ini. Ya. Untuk Linda Nusi. Ada Sanggar Nunusaku. Ada Dani Hukom. Gaya Ode, John Laratmase. Randi Sapulete. Oke. Dan Sanggar Tari Inovasi. Dan terima kasih untuk seluruh kru yang telah bekerja keras agar acara ini boleh berjalan dengan segala baik. Dan pemirsa, sesaat lagi kita akan menyaksikan Maluku Hari Ini tentang program-program dan informasi seputar wilayah Maluku. Betul sekali. Akhirnya, saya Novita Bonara. Dan saya Juan Sakorela. Terima kasih banyak sudah menyaksikan dan sekali lagi, selamat ulang tahun bagi TVRI Stasiun Maluku. Sampai jumpa. Sampai jumpa. Happy birthday, TVRI. Happy birthday. Happy birthday. Hey. Happy birthday. والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا التي وعدته. Media publik terpercaya. Independen. Memotivasi, menginspirasi. Berintegritas. Maluku Hari Ini, dari Maluku untuk dunia. Yuk nonton siaran televisi digital. Bagaimana ya cara menangkap siaran televisi digital? Pertama, pastikan di daerah Anda sudah ada sinyal siaran televisi digital. Kedua, gunakan antena UHF di dalam atau di luar rumah Anda. Ketiga, pastikan televisi Anda sudah dilengkapi penerima siaran digital DVB-T2. DVB-T2 merupakan jenis sinyal yang digunakan Indonesia dalam penyiaran televisi digital. Keempat, pilih autoscan, lalu pindai televisi Anda. Bagaimana jika televisi Anda masih analog? Pasangkan set-top box, televisi Anda otomatis menangkap siaran digital. Bersih gambarnya, jernih suaranya, canggih teknologinya. Halo, Sobat Digital! Di daerahmu sudah ada sinyal TV digital belum? Ini cara mengetahui jangkauan siaran TV digital di daerah kamu. Pertama, download aplikasi Sinyal TV Digital di Play Store jika kamu menggunakan HP Android dan App Store untuk aplikasi iOS. Kedua, pilih aplikasi Play Store atau App Store di smartphone kamu. Ketiga, ketik di area pencarian aplikasi Sinyal TV Digital. Keempat, install aplikasi Sinyal TV Digital di smartphone kamu. Kelima, buka aplikasi Sinyal TV Digital.